¿No has visto al león por allá? No. ¿Se perdió? Sí, no llega de ayer, de anoche. ¿En serio? Uy. Es la primera vez que veo La Chefi dijo que había dejado viviendo hoy. Algo me hizo mal, me corre la guardia. Es la primera vez que la Lali se preocupa por el león. ¿Quién? La Lali. Oye, una cosa que yo no lo quiera, pero tampoco le voy a hacer daño. Ubica, ya. Uy. Ya. Qué vacanza, ¿eh? Bueno, chicos, ahí está mi tata. Yo no puedo salir porque mi abuelita dice. Perdón, esperen. No voy a botar nada. Bueno, chicos, ya se está quebrando. Voy a sacar. Perdón. Adiós. No, ya no se está quemando, mami. Hasta hay una polilla entre medio. Entre medio. Ya se está apagando. Bueno, chicos. Ay, esto también es de la Lo calle. amo. Esto también es de la calle. Lo amo. No lo aprecio ni nada. Ay, no, ya se está acabando. Solo quiero hacer poquitito. Pero da ya. Y nada más. Por fin te puedo que no tapa. Yo estoy vigilando. Re tonta soy, ¿cierto, chicos? Quiero que mi tata se enfoca. ¡Oh, my goodness! Fucking. Todos los que saben en inglés o son de inglés sabrán lo que es fucking. Huele a quemado. Coño, la que más me interesa es el humo. Oh my goodness. Y yo veo todo, aunque no lo sepan, porque estoy acá. Ay, perdón. Uy, llegué a saltar. Y yo... y sí, ni siquiera me pueden ver. Soy una pelotuda. El vidrio está calientísimo. No. Lo amo. Love it. Love it. Love it a it. O algo así. Me hicieron peo. A ver si se ve bacán aquí. Ay, se me está calentando el brazo. Bueno, los voy a dejar aquí un rato. O sea, dejarlos así solo y yo me voy a ir a patinar. Yo te saco uno. Mira, no, que te voy a caer si te andas con... Yo te lo paso. Te lo paso. Ya, no te vas a caer de esta cosa. Yo te aseguro que... Yo dije, tata, salté, no. Y estaba ahí.